Kwbangma borok swrwngmung khlaio kaitor eba god tomung na tongo hunkhe tei bo belai kaham hunkhe o swngchar tamni bagui aswk hamya tamni bagui borok kahamrokni sakao birman dukhu kosto tei thwimungman o swrwngmungni kok phiromung Bible tamosa romdi abungkha omohai khorokja borok nok naithokke tangkha phia khorokja sekena ari phai a nokno sbai ripaikya abo haino yaphango kaitor o swngcharno snampuru o swngcharo mungsa deramung kwrwi Yaphang chapter 1 verse 31 Bible hai mishawa hake kaitor boss nama bebak manei rokno naisiki naikha tei naidi awa belaino kaham yaphango kaitor snampuru borok rokbo birman dukhu kosto thimung kwrwi khe snamjakmani se phiaba borok sumsok khlaimani ulose kaitor saklaikha nini bagui oha sraimong nangkha oha o jabra rok tei busurok bacha sinai tei nung habarni dalo sampra rok macha sinai nono takmani o hawo kipili thangyasak nung khoromi kolom tei yakungo khiklai tangai macha sinai nini o hani mang hawono kipili mathang sinai bebak borokno sumsok khlaikya hake chungsaja kaitorbe hakjal wngkha sumsok khlaike ma thwinai hake borok ma thwimani duku kosto birman manmani te o ha deramani karon wngkha sumsoksi khe Bible no kare kubuni tongthar scripture kaisa phano sumsokni chengsamungno sajakya aboni bagui Bible no kare kubuni tongthar elem bage ba scripture bebakno incomplete sumsok bahaike chengjakha sumsokno chengnai sabon 1 John chapter 3 verse 8 Bible saw Soitan wngkha sumsokni yaphang o Soitanni mung wngkha Lucifer sumsok chengna swkang bo kaitor bai baksa chukna hawo tongmani tei bo khorokja kaitorni cheru eba suwari tongmani hake kaitor de Lucifer no Soitan eba hamya khlai snamka ihi kaitor Lucifer no Soitan khlai snamya Ezekiel 28 verse 15 Lucifer ni kokno Bible lo hai hnei saw nono snamja phurni simi nung samung hamya tangyako sini belai borok kaham tongmani hake as kaham Lucifer le bahaike sumsokno chengsoi mankha chukna hawo kaitorni hawo kaitorle joto suwari nono sakni muchungmao yoksamung eba free will rewo free will wngkha hamjakmungni mari hamjaknai borok kebono jor khlaiya kaitorni ha wngkha hamjakmung baikhe jenai goljago hake Lucifer bini free will no samungo thepawino sumsokno chengkha Lucifer sumsok chengmani kokno Bible sawo nung naithokmani bagui belaithe kungjokha nung gwnang wngmani bagui nini simungno dera rwkha nung bwkha bising bising hai hnei saw ang chukna hawo kasanai ang kaitorni athukiri rokni slai kuchugo ani achuk thayunno songjanai ang hakjal salgra bayo kuthum laima hachugo achuknai ang chumuini slai tebo kuchugo kasanai ang kaplai kaitor be baksa wngnai chukno hawo tongfuru Lucifer le kaitor be baksa wngnani muchungjakha tei kwbangma suwari rokno botatal sanani chengkha kaitor le God of Injustice hnei kaitorni character no misrepresent khlaikha kheba kaitor bo Lucifer no khalokha bonakar santung hinai naisingi tongkha haipono Lucifer kha slailia bo kaitor no rebel khlaikha bobai baksa bini kok puito khlainai kwbangma suwari rok bo kaitor no rebel khlaikha aboni bagui kaitor Lucifer bai baksa aswari rokno bo chukna hawo dei tonlia jepro Soitan chukna hani rkhlaijak kheno kaitorni snamjak yaphangni boro Adam bai ebino sumsogo khiklainani bagui tatal sanani wansuk phika bini wansuk mangkha Adam bai ebi sumsok khlaimani ulo kaitor borok no yachak phike bo kaitor no anobo chukna hawo yachak phit hinai dabi khlainani kaitor borok no bo hamjakmani bagui free will rikha borok kaitorni bwkhak de tong amjokmani bagui yaphango kaitor borok no kaham te hamya sirnai abu phangni bwthaino tachadi meisaka abu thaino chakhe ma thwinai hne kubui ko khe abu thayo bis eba aro sumsok daja korei borok kaitorni kok khnaya te Soitanni tatal no yachagui sumsok khlaimani bagui sima thyo Soitan le borok no abu thaino chakhe kaitor be baksa wngnai mi tatal saka hake borok abu thaino chakha abo haikeno o swngcharo sumsok hapaikha borok khoropsani bising teise swngcharo sumsok hapayo bi a sumsokni bagui no a borok ma thyo abo ungma baino bebak borok ma thwibayo tamne hunkhe bebak borok no sumsok khlaikha bebak borok Adam bai thanjak ma bising tuino ma thwibayo sumsok khlaina swkang borok kaitorni hamjakma eba kahamno simi sawi manai tongmani phia tabukhe thwimung tek to te birman hamya no bo sawi manani nangkha
Kaitor let duku kosto birmanni duglamna Soitanimani. Tei bororok a duglamna ta phioktung hwnoi tongmani. Phia bororok a duglamna phiokha. Omo haikeno sungsaro sumsok hapayo. Tabuk nung sawi demanka sumsok bahaikyo sungsaro sokpai. Ti hamya bahaike engka. Nini wan sukmano comment klai sadi. Ti omo haino kubui kogrokno sinamu chungui tongke. O FWR Tripura channel no subscribe khaye goreng binadi. Hambai.